Duarbagori MAC constituency kaparlo Kohora Rongphli arong arat chingrumpet mekri meklang pen mesen atovar nangpivek nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan kachiningri pado. Kohora Rongphli arat atum pen pherangke angno kaningje pon ateng ke kedamtang MAC kilik aphrang Kohora Model Village Open Stage along an vangplutsi tovar lapen kejun alang mesen nangpipo pusi Kohora arat aphan lamthe chechak tekang. Sitame tovar ta theklongle lapen lang ta theklongle pusi rat atum pen ningje vekji. Kacheleng atovar akele keheno parpik ajok sodet un-edet ahut ason ke kacharchong pen ta chepon nangkok lapuson ta kesung chetong nanglo pusi rong arat atum pen ningje. Kohora arat atum pen kaningje ateng ke laso atovar SGB Raising Rongpi lapen Suren Teron atum aphansi paklemlo. Sitame kapatangtedet ajok Kohora Rongphli arong arat atum kacheleng aphan kasiksak thetanglo pusi mekri meklang pen ningjepo. Lapen labangso kesung pen nangpajok thekthe pulote non kevangji MP kilik ahut ke Kohora Rongphli arat atum pen ke chetudun thekthelo puta ningje rinti. To ko-an akesung do nanglitum? Ahokpetlo, mo pen alanglitum kaningje alang. Labangso atovar kesung ikpik nelitum ke. Pirthe nahok le thoi damji pulo tangte laso atovar lo nelitum ke kadokave ta la Rongphli atovar amonit atum abang ke kedam ikji. Osomar school kedun, bojar kedun, keso ke-un-e, kadokave sitame sung ikpik hangjanglo nelitum ke. Ahokpet abang ke neli ke ning duk ikpik ah. Alangli kevang ahut nelitum aphan nangchechak kang ik pame. Ako neli so tame bi ikpik la. Neliphan, neli la meeting esek sitame. Mai meeting sitame neli dun. Oso chibupon krok sitame neli dun. Alangliphan la-an kecho akhar lo nelitum. Bonsitame non abang ke alangliphan nelitum arje amohor ta theklokle. Alanglitum aphan tovar kecholang loklo nelitum ante. Labangso atovar aphan, labangte rong, lang kadokave aphan sitame alangli nangchechak tekang. Labangso election kehaidetlo pulo tangte, nahok ta kalilo, nanglitum aphansi nanglang paprangpo pusi alangli nangchechak tekang. Nanglitum aphansi ahokpetlo, lake neli nangtheklonglo, neli mek hini pen pini anke pusi alangli ningje tekanglo. Nelitum aphan nangchechak tekang alangli. Lasi ning duk ikpik. Mo pen alanglitum ta ningje iklo. School osomar student atum anta kachingkoi chingthu. Nemek angsang chonam dam ta neta kachingkoi nang alam dolang. Ai, nangpatangpipe le pute. Moning asengkan ke election mane jokje. Jokje. Jokje, jokje, jokje. Lasi kam nangpachunpivek nai. Durgapur pen ko-an netum ladak atovar abatai batai kechethan, abatai batai kaningje, lahai atovar nangbonaipi pachunvek nai pu, nangpachunpipe. Non nangpu ke block bis ta. Block bis kali block bon. Nanghut bo, nanghut plak plak. Kopilo netum nong ke chelat hinudaklo. Kehut ahut pusitame labangso keklem atum abangphu amen nangli thanthek ma? Thanthek. To than than de. Raising Rongpi lapen Suren Teron. Ada alanglitum si keklemlo. Keklem. Sitame akam abang patangtedet si. Patangtedet. Ahok lake. An haidet ta. La tovar ke kehingno ketheklong chot kali, amonit anta theklong ik-elang nelitum. Hala open stage ta nangpatang ikpo pusi kipu kechechak kang iklo. Anta non an sitame lapusi nelitum ke kedukdet, laso tovar ke yo pedaplo, sang han kacho-en dam. Kachingkoi ik-ong, arnisi heta neli chingkoi iklo. Neli ke biji selen chipi ik nangsetlo. Asang pen, ahan pen laso tovar la arleng along masi konglong iklo. Ako hala Akhil Gogoi, hala pupak kedam atovar pen pu ili Karbi Rong kevang atovar along sitame neli te bonghom anta konglong laplo, hala dak kachingkoi ik sitame. Hadak ta bang nangpusetlo. Nanglitum arong, nanglitum Karbi atum arleng kethe ave ma, la-an atovar kehingno pusi bang ejui atum ke neliphan nangpudun rangpilo. English pen ta nangpulo, Hindi pen ta nangpulo. Ke neli sitame arjudun longlo, chetheraklo. Nangkoklo yo. Kalang ma. An la ningkanvang ningkanvang ta nanglitum lasonlo ma? Lasonlo. Ake, tovar kehingno pen ajoine gari solasor se mang ke. Jai bostu nam tai methang pen masi arphang dam nangji, en dam nangji. Ante laso det un-edet ahut ke koson tong nanglitum keklem klem ne? O det un-edet ahut bang lake. La doctor hang le mita la hang po, oh, la Bujuri ha tovar pen masi. Lalo tovar lo. Kedamtang election, MAC election ahut setame mo pen thanlo mati. Ne lo, ne nangklem hoilo. Lapen nangkeu MP election aphrang aphrang. Tamane election jutdet te nangko nangklem thupo pu jalo. Ke chonghong prong lo netum mukha ke. Netum ke office adun thekthe, thang adun thekthe. Laso lo he. Setame, alam chaklo te nangpapleng nai mati. Ke kalang lo alam abang ke tovar abang ke. Mo pen kadokave kaningje alam ke ahok lo. Athe shortcut atovar. Thoi pen katebok 1 kilometer ke lahenlo. Sodet un-edet. Pusitame hospital pini kachepon ta akele sungpik. Athe ahut pen te kecharchong nangse. Ahut pen te thela pen ta ponno. Kopuhi thela pen ta kepon mepo. An atovar kehingno bhari bhari alangbung ke. Ambulance ta ho pini agari ke aphi alam lo. Lasi kedamtang apatai patai ta dak rong a-leadership atum la rok aso aphan pangrumpo, akethe aphan hangpo, pavangpo, anke non election aphrang la nangtum nangcherap nangcheto, non la election nangsi keparlo jongsi pune pute tovar nangpivekpo, nangpatangpipo, nangtum kedam vang ta duk-olo tema pu sese se. Lasi konat ason ta nangpulo, nangtum Karbi Anglong ke arleng kethe ma ave ma, cholo tovar. CM EM ave ma pu nangpusetlo. Le chetherak chijinso meme la tovar abikhoi pen langdamlo pute.